Halo dan selamat datang kembali di channel saya. Pada video kali ini saya akan memberikan sedikit informasi kepada kawan-kawan semua mengenai obat-obatan yang dapat kamu berikan kepada ayam kamu yang mungkin sedang mengalami penyakit ngorok atau CRD. Itu bahasa kerennya lah ya kan. Jadi saya ada 3 obat yang bisa saya rekomendasikan kepada kawan-kawan yang bisa kawan-kawan pilih untuk mengatasi ngorok yang terjadi pada ayam-ayam kamu. Jikalau kamu merupakan salah satu orang yang sedang mencari informasi mengenai ini, jangan lupa ditonton video ini dari awal hingga akhir, sehingga informasi yang akan saya berikan dapat tersampaikan dengan baik pada kawan-kawan semua. Dan sebelum kita lanjut video ini, alangkah baiknya jikalau kawan-kawan dapat mendukung channel ini dengan cara menekan tombol subscribe yang ada di bawah, untuk tetap selalu mendukung channel ini. Dan perlu kawan-kawan ketahui, berlangganan atau subscribe channel ini adalah gratis. Oke, mantap. Ngorok atau bahasa Inggrisnya Chronic Respiratory Disease atau CRD atau CDR adalah penyakit menular yang terjadi pada ayam yang disebabkan oleh Mycoplasma, yang ditandai dengan hidung berair, kebengkakan muka, batuk, dan terdengarnya suara seperti ngorok sewaktu ayam tersebut bernafas. Makanya penyakit ini dibilang penyakit ngorok. Dia merupakan salah satu penyakit yang menyerang saluran pernafasan, dan penyakit ngorok ini sangat menular dan bisa terjangkit kepada ayam-ayam peliharaan kita yang lain. Jadi perlu kita tangani secepat mungkin agar penyakit ini tidak menular pada hewan peliharaan kita yang lain. Dan obat ngorok pertama yang dapat saya rekomendasikan dan dapat saya sarankan juga kepada kawan-kawan semua untuk mengobati penyakit ngorok pada ayam peliharaan kamu, yaitu obatnya bernama terapi. Seperti ini, dia kotak berwarna biru, dia berbentuk bubuk, dia di dalam, ini produksi Medion. Dan seperti yang tertera pada kemasan obat ini, di sini dia bisa untuk indikasi mengobati penyakit kolera, flu morum, CRD, itu ada CRD, itu ngorok, ada juga kolera, berak hijau, dan ada untuk snot juga. Dan untuk pemakaian obat ini sendiri dapat kita berikan dengan cara melarutkannya dalam air minum ayam peliharaan kita. Di situ sudah tertera bagaimana cara penggunaan obat ini. Bisa kawan-kawan perhatikan yang terdapat di bungkusnya, ada cara pencegahannya dan ada juga cara untuk pengobatannya. Bisa kawan-kawan beli, bisa kawan-kawan baca sendiri bagaimana cara pemakaian obat ini. Ini merupakan salah satu obat yang dapat saya rekomendasikan dan dapat saya sarankan untuk mengobati ngorok. Dan yang selanjutnya, di sini kita punya Trimezin. Ini hampir sama juga seperti terapi tadi. Dia bungkusnya hampir sama, cuman dia berwarna merah dan ada keputih-putihannya. Sama-sama diproduksi oleh Medion, Bandung, Indonesia. Ini merupakan salah satu obat ayam buatan Indonesia. Dan obat ini kurang lebih hampir sama dengan terapi ini. Hampir sama. Bisa kita lihat ini di belakang ada komposisinya, bisa kawan-kawan baca sendiri. Kemudian ada indikasi untuk mengobati korisa, itu ada snot, pilek, muka bengkak, ada CRD atau ngorok, ada kolera atau berak hijau, ada flu morum atau berak kapur. Dari indikasi yang ditawarkan oleh Trimezin dan terapi ini hampir sama untuk mengobati, ada mengobati ngorok, ada mengobati korisa, ada mengobati berak hijau dan berak kapur. Cuman saya lihat di sini sepertinya Trimezin ini agak lebih banyak yang bisa diobatinya. Situ ada untuk jantung diselaputi fibrin. Saya tidak tahu itu penyakit apa. Cuman di sini Trimezin ini mengklaim kalau dia bisa untuk mengobati itu juga, yang dimana tidak terdapat pada terapi.
pada aturan pakai di sini bisa kita lihat 1 gram tiap 1 sampai 2 liter air minum. Jadi ini bisa kita larutkan pada air minum ayam peliharaan kita yang terinfeksi penyakit ngorok atau CRD. Dan karena trimezin ini juga sama-sama berbentuk serbuk, sama seperti terapi tadi, jadi dia memang harus kita larutkan pada air minum dan kita berikan kepada ayam peliharaan kita yang sedang terinfeksi oleh ngorok. Kalau dia tidak mau, bisa kita langsung spet, bisa langsung kita loloskan kepada ayam kita yang terinfeksi ngorok tersebut jika dia tidak mau. Jadi ini dia obat ngorok yang bisa saya rekomendasikan. Semoga bisa berguna. Diproduksi oleh Medion, Bandung, Indonesia. Oke, dan obat selanjutnya yang dapat saya sarankan atau dapat saya rekomendasikan kepada kawan-kawan semua untuk mengobati penyakit ngorok yang terjadi pada ayam peliharaan kita, yaitu obatnya bernama Tetraklor. Bentuknya kurang lebih seperti ini. Dia merupakan obat yang berbentuk kapsul. Dia berbentuk kapsul. Di sini ada bukunya, ada buku petunjuknya. Di sini dia katanya mengandung antibiotik tetrasilin. Jadi ini merupakan salah satu antibiotik dan dia di sini memiliki spektrum yang luas. Jadi saya tidak mengerti apa maksudnya spektrum luas, cuman dalam artian mungkin dia bisa mengobati lebih dalam lagi mungkin. Tetraklor ini juga tersedia dalam bentuk sasetan. Dia ada juga tersedia dalam bentuk sasetan. Siapa tahu mungkin terlalu banyak bagi kawan-kawan membeli yang 50 kapsul. Dia ada berbentuk sasetan seperti ini. Dia isinya hanya 10 kapsul dalam satu saset ini. Ini saya lihat cukup bagus ya. Bagus dan ringkas. Sangat mudah dibawa-bawa kemana-mana. Jika kita bandingkan dengan yang isi 50 kapsul seperti ini mungkin terlalu banyak mungkin bagi kawan-kawan. Ini ada yang Medion, ada menyediakan obat yang isinya 10 kapsul. Cuman saya pribadi lebih prefer untuk membeli yang ini sebenarnya karena lebih aman lah. Dia lebih kedap udara, dalamnya juga ada tersedia silika gel untuk menjaga obat tetap kering. Dan lebih cantik lah kalau dilihat. Cuman bagi kawan-kawan yang mungkin hanya butuhnya tidak terlalu banyak, mungkin bisa saya sarankan untuk memakai Tetraklor yang isi 10 kapsul saja. Tapi jika kalian punya ayam yang cukup banyak, ya apa salahnya menstok sampai 50 kapsul seperti ini. Dalam usia ayam 4 minggu itu kita berikan 1 kali sehari, itu setengah kapsul saja. Setelah anak ayam usia 4-8 minggu, kita berikan 2 kali sehari, itu per setengah kapsul. Di saat ayam usia 8 minggu hingga lebih, kita berikan 2 kali sehari, 1 kapsul. Dan di sini obat harus diminumkan 4-5 hari secara berturut-turut. Dan sama seperti obat-obat sebelumnya, kita harus sudah menghentikan pemakaian obat ini 3-5 hari sebelum ayam atau unggas tersebut dipotong atau untuk dikonsumsi. Jadi itu harus dan patut kita perhatikan. Oke kawan-kawan, mungkin sekian dulu informasi yang dapat saya sampaikan pada video saya kali ini. Mohon maaf jika ada pernyataan atau perkataan saya mungkin yang kurang berkenan ataupun yang salah. Saya minta maaf. Kritik dan saran yang membangun sangat saya butuhkan untuk menjadikan channel ini bisa menjadi lebih baik lagi. Silahkan tulis di kolom komentar yang ada di bawah. Dan jika kamu suka dengan video ini, jangan lupa di like, jangan lupa di subscribe, dan jangan lupa dibagikan kepada kawan-kawan kamu yang mungkin sedang mencari informasi mengenai hal ini juga. Dan terima kasih sudah menonton channel ini, terima kasih sudah mendukung selalu channel ini. Kita berjumpa lagi di video-video saya berikutnya. Sampai jumpa.